Lafo a le Sui Usufono Palemene mo le Itumalo Palota o Gagaifomauga Nu.3, ua maea ona folasia i luma o le Palemene i le aso 4 o Mati 2025 le faaiuga a le Fofoga Fetalai e faapea, o le a leai se fesili e tuuina atu, ae o le a faagasolo le talanoaina o le lafo. E leai foi se sui usufono na toe fesiligia lea faaiuga i lena aso Fono. Faaiuga foi a le Fofoga Fetalai, ia o lo o manino lava i a tatou Tulafono Tumau. I le iloiloga lava ia a le Fofoga Fetalai, e tele le eseesega o le anoliu o le lafo a le sui usufono o Gagaifomauga 3 ma le lafo a le sui usufono mo Lepa ua maea ona faamaonia e le Fono Aoao Faitulafono. E leai ni aiaiga o le lafo a le sui usufono mo Lepa e pei ona faamaonia o toe tuuina mai i le lafo o le a talanoaina. Ou te teenaina ai ni finagalo e faapea o le a toe talanoaina foi e le Fono Aoao Faitulafono ni mataupu ua teena i le lafo a le sui usufono mo Lepa. Silasila i mafuaaga e lagolago ai le lafo a le sui usufono mo Gagaifomauga 3 e pei ona tuuina atu, ona manino ai lea o le folasaga e pei ona ou tuuina atu. O le mea lea, e le toe taliaina e le Fofoga Fetalai nisi finagalo toe lagaia ai lenei mataupu, ae o le a faagasolo loa lona tagofiaina. E mo le silafia, ua maea ona faataatia le lafo i le Laulau-a-Fono i le aso Fono, aso 4 o Mati 2025. O le mea lea, o le a faitauina ai le faamatalaga tusia o le lafo e pei ona tuuina mai i le pepa sa ou taulimaina i le aso 28 Fepuari 2025, faitauina faapea. Muamua, o le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le toaono Minisita o lana Kapeneta ua le toe avea ma sui auai o le toatele o le Vaega Faaupufai a le FAST o lo o tu ai le Faigamalo. Lua, o le lē toe i ai o se Vaega Faaupufai o lagolagoina se Palemia ma le Kapeneta ua tulai mai ai se tulaga le manino o le faatinoga o galuega a le Faigamalo. Tolu, o le leai o se taitaiga a le Tamaitai Palemia ua tulai mai ai se Kapeneta fevaevaea'i ma leai ai se tulaga e tali mai ai ma faamanino faaiuga ma galuega fai a Minisita. Fa, o le leai se tomai Tamaitai Palemia e faafoefoeina ai faafitauli ogaoga feeseeseaiga e tulai mai ma leai foi sona tomai e fesiligia ma amanaia manatu o Minisita o lana Kapeneta ma faipule o le Vaega Faaupufai. 5, ua matua maualalo le faatinoga ma le taunuuga o galuega a Minisita o le Kapeneta atoa ai ma le faaalia manino o a latou faaiuga ma galuega faatino mo le silafia e le atunuu. Ua faaloulemagā ma matua nunumi le itulagi o lo o faasagasaga ma agai i ai le sa folau o le atunuu ona o le taitaiga a le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. 7, ua mautinoa ma vaaia pea uiga pulepuletutu ma le le amanaia e le Tamaitai Palemia o se fautuaga i totonu o le Kapeneta atoa ai ma lona tagofia o mataupu taua e aafia ai le atunuu lautele. 8, e matua tele le faaletonu o vaivaiga i le taitaiga a le Tamaitai Palemia ua faaalia ai le lē ausia o le tulaga maualuga na fananau i ai le Vaega Faaupufai e tatau ona ausia e moomia ai le maualuga o le tulaga o lo o ia umia. 9, ona o ia mau faaletonu i lana taitaiga ua afaina ai le atunuu atoa ma faaauau ai pea le afaina o tagata lautele. Ua tuuina faatasi mai foi ma suafa o sui usufono e toalima e sausaunoa i le lafo. O le sui usufono o Gagaifomauga 3, o le sui usufono o Palauli 2, o le sui usufono o Falealili 1, o le sui usufono o Palauli 1, o le sui usufono o Falealupo ma le sui usufono o Faasaleleaga 4. O le faasologa foi lena o saunoaga i lenei mataupu, ma e na o le tai 5 minute le umi o le saunoaga a le sui usufono mamalu e toatasi. O le a maua avanoa mo nisi sui usufono e fia saunoa i le lafo mulimuli ane. Ou te toe faamanatu e na o le 60 minute le taimi faatulagaina e talanoaina ai le lafo. A o le i faasolo saunoaga i le lafo, e ao pea ona ou faamanino mo le silafia e le Palemene le tulaga ua oo i ai teuteuga a le HRPP ma le sui e ana le lafo e pei ona sa tolopo ai le tatou fono i le aso 4 o Mati 2025 mo faamoemoega o le toe tapena faamautu ma tuuina mai i le Fofoga Fetalai i se faiga tusitusia. Muamua, o le lafo toe teuteu a le Taitai o le Itu Agai na ou taulimaina i le aso 5 o Mati 2025, ua faailoa mai ai e faapea, ina ia toe faaui i tua lana lafo toe teuteu o le aso 3 o Mati 2025. O lona uiga, ua leai se teuteuga a le Taitai o le Itu Agai i le lafo a le sui usufono mo Gagaifomauga Nu.3. O lena ua tufatufaina atu i luga o a outou laulau mo le silafia. Lua, o le lafo toe teuteu a le sui usufono mo Gagaifomauga Nu.3 na ou taulimaina i le aso 5 o Mati 2025, ua ou teena vaega faaopoopo uma na tuuina atu ai. Silasila ane o lo o faamauina i le Laupepa Lona Lua i le Lomiga Faa-Peretania i lalo o le vaega o lo o taua ai “Upon the grounds”, ua ou teena le numera 10 seia oo i le 14. Ua uma foi ona ou logoina aloaia le sui e ana le lafo i lea faaiuga. O lena ua maea tufatufaina atu i luga o a outou laulau mo le silafia. O lona uiga, ua leai ni teuteuga i le lafo. O le taotoga lava o lo o i ai le lafo i lona tuuina mai muamua ma faataatia i le Laulau-a-Fono, o le atoaga lava lena. Ia, ma o le a agai atu loa saunoaga a sui usufono o le a maua avanoa e saunoa ai. Ia, ou te... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Tulai atu ma le faaaloalo i lenei taeao e faafeiloai atu i lau Afioga ma le mamalu o le Maota. Ia, tainane foi le tapuaiga mau a le Afioga i Le Ao Mamalu o Samoa i ona tulaga faalupe, ia, aemaise foi le atunuu o lo o tatou fono faatasi i lenei aso. Tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou matauina i le folasaga a lau Afioga i le faagasologa o le tatou mataupu i le ala o mea o le tatou procedure. Pe i le matau atu o lea ua e aumaia, o le a tatou oo atu loa i le iloiloina o le tino o le lafo a le sui usufono o Gagaifomauga 3. A o lea ou te taofi i le faagasolo mai o le tatou fonotaga i le mataupu lenei i lenei vaiaso, lea foi sa lotea ai le ala o mea lea, the procedure. I le saunoa mai o lau Afioga, e le faapea ua e taliaina le lafo, a ua aumai i le Maota lenei, pe talia e le Maota le toe faaulufale mai o se mataupu, a o lea ua uma ona fai i ai le tatou faaiuga i le mataupu o le le faatuatuaina i le vaiaso ua tuanai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lau mau i le faagasologa o le tatou galuega, ma le mea na ou malamalama ai i le saunoa mai a lau Afioga, e muamua ona aumai le fesili i totonu o le Maota lenei, pe na te faatagaina le toe faaulufale mai o le lafo lea, ona o lea ua maea ona taoto le faaiuga mautu a le Maota i le mataupu o le le faatuatuaina o le Palemia ma le Kapeneta, e pei foi ona aumai i le lafo lea ua i le tatou Laulau-a-Fono. O le uiga lena o lou tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i ala o mea, the procedure, ma lou malamalama i le mea sa e saunoa mai ai, o le a faagasolo ai le tatou mataupu lea. Aumai muamua le fesili, pe talia le toe faaulufale mai, ona o lea ua maea ona faia le tatou faaiuga. O lona uiga, pe ua faaleaogaina le faaiuga na fai i le la vaiaso, ae tatou toe o foi e toe fai le mataupu lava lea e tasi, o le le faatuatuaina o le Palemia ma le Kapeneta. O le vaega la lea ou te fia malamalama ai lau Afioga i le faagasologa o le tatou mataupu lenei. Ia, masalo lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o lea ua manino le folasaga a le Fofoga Fetalai. Ma ou te talitonu foi o lea foi ua uma ona faamanino atu le mafuaaga ma ala o mea ua mafua ai ona oo mai lenei mataupu i luma o le Palemene. O lea foi ua uma ona fai atu le tala talu ai i le tatou Fono talu ai, Ia e le i i ai se isi o tulai mai a mea faapea e toe tolopo le saunoaga, le upu a le Fofoga Fetalai. A o le uiga lena o lea ua avatu, o lea ua uma ona talia, e le faataga e le Fofoga Fetalai e aumai e talanoaina e le Palemene, a o le faaiuga e fai e le Palemene. O le uiga o lou finagalo i le anoliu, a lea ua uma ona ou fai atu ma ua fai i ai le faaiuga a le Nofoa. Ou te talitonu foi, e pei lava ona ou fai atu, e le mafai ona faia i tua e le Fofoga Fetalai ia se tulaga faapea, ae lelei le aumai pea i luma o le Palemene e fai i ai le finagalo o le Palemene. A ua uma foi ona ou folasia atu le eseesega o lafo. E moni o le igoa o le lē faatuatuaina o le Kapeneta, ae eseese anoliu o lafo lea e pei ona ou toe faamanino atu nei i le taeao. O le mea lea, finagalo malie lau Afioga i le Tamaitai Palemia, tatou faagasolo le tatou galuega e pei ona faataatia i le tatou Pepa o Galuega. Ia, tatou faamoemoe i le Atua, e le o tuulafoaiina i tatou e le Atua, e fesoasoani mai pea le Atua i le faatofalaiga a le tatou Maota. E pei o le tulaga lea lau Afioga i le Palemia e pei ona faamanino atu ai le tulaga ua tatou i ai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tatou taumulimuli i upu. Ua alu lenei vaiaso lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua tele le taimi o le Maota ua maumau, ona o le lē faatulagaina lelei e lau Afioga o le mataupu lenei. Lea ua tatou oo mai i le Aso Tofi, o lo o faapea lava ona fesasaiai le faatulagaina o le lafo lenei. A o lea sa matou lagaina atu lava i lau Afioga, i lou faapea mai, e le faapea o lou aumaia o le mataupu lea i totonu o le Palemene ua e talia pe faatagaina. O lea e aumai e fai i ai se finagalo o le Palemene. O le matou la faitau ma au saunoaga o lo o faamaumau i totonu o le Hansard, o le ala o mea, tatou te aumai muamua le fesili, pe talia e le Maota lenei le toe faaulufale mai o le mataupu. O lou saunoa mai faapea e eseese mafuaaga, lau Afioga, a o le taunuuga o le mea e tasi, o le faatuatuaina o le Palemia ma le Kapeneta. Ia lau Afioga, o lou malamalamaaga lena i le tatou faasolo mai lenei vaiaso umi, fai ma tolo, fai ma tolo i le faaletonu o le faatulagaina e lau Afioga Ua lelei. o le mataupu lenei. Lau Afioga i le Fofoga Ma lo Fetalai. tuu avanoa pea Ua lelei, lea ua i maua le lou ona finagalo. le lafo e fai ai fesuiaiga e faamalieina ai le mea o lo o tuliloa mai. Fetalai, fia maua se avanoa. Ia tofa malie, malie le sui usufono mo Gagaifomauga Nu.3, faapea foi le sui usufono mo Falealili Nu.1. Malie lau Afioga i le Tamaitai Palemia, e le toe see ese le Fofoga Fetalai i lana faaiuga. O le a faaauau le tatou lafo. Ia tofa malie, tofa malie. Ua ou manatu ua tele taimi maumau o le Palemene ma fefoifoiai i tua, ia ae o lo o manino lava tala ua uma ona tuuina atu i le Palemene. Ma a fia talitonuina, ia e mafai ona aumai i se taimi faamaumauga i totonu o le Hansard, ia i le mau ma le taofi o le Fofoga Fetalai e pei ona avatu. O le mea lea, ia tofa malie lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le a faaauau le lafo. Ua lelei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a faia lou finagalo, ia ae faamauina foi le matou mau ua e see ese mai le ala o mea lea sa matou manatu o le a faasolo ai le tatou mataupu. Pe o le isi foi pine lea, o le mau lea e avatu pea, o au aia feteenai i le faagasologa o le mataupu lenei. Ia faamau le tulaga lena i faamaumauga a le Palemene.